Iti weather update. Nasa lipatpatan iti alas 3 ti parbangon iti Typhoon Inday uno dati international name na nga Bagyo Bavi. Iti kadayon nga 640 kilometers da iti Basco Batanes at ikapigsa ti angin na kat 150 kilometers kada oras ken pasaray pumigsag nga nati 185 kilometers kada oras. Gapo iti Bagyo Inday kat natudok ken na angin iti Batanes ken oreti Cordillera Administrative Region na Ilocos Norte. Cagayan ken Isabela ket pasaray natudok ken na angin iti Panyempo. Naulep aging gamapatapatok at tudok ken nagarood iti Panyempo iti Bicol Region dadto mga paset iti Ilocos Region dadto mga paset iti Cagayan Valley ken dadto mga paset iti Central Luzon ken Quezon gapo iti Bagyo Inday. Gapo iti Bagyo Inday ket nakaibayog iti tropical cyclone wind signal number 2 iti Luzon, partikular iti Batanes iti eastern portion iti Babuyan Islands, partikular iti Babuyan Islands ken Didicas Island, kastamatan iti Camiguin Island, ken iti north eastern portion iti mainland Cagayan, partikular iti Santa Ana. Nakaibayog mo iti signal number 1 iti Luzon, iti dadto mga paset iti Babuyan Islands, dadto mga paset iti mainland Cagayan, Isabela, Apayao, northern portion iti Abra, partikular iti Tinag, Lagayan, Danglas, San Juan, Lagangilang, Likuan Baay, Malibkong, Lacob, Dagyuman, Dolores, ken iti Lapas, kastamat iti Kalinga, eastern portion iti Mountain Province, partikular iti Natunin ken iti Paracelis, eastern portion iti Ifugao, partikular iti Aguinaldo ken iti Alfonso Lista ken iti Ilocos Norte. Kabayatan na iti southwest monsoon ti mga pektar iti Mimaropa, Western Visayas, Negros Island Region, Zambales, Bataan, Cavite, Batangas ken dadto mga paset ti Mindanao, iso pasaray na kuyem aging ganatudo iti Panyempo. Dagiti naduma do mga temperatura iti lugar ti Pagilian ti Vigan ken Tuguegarao agpada nga 27 degrees Celsius, iti Baguio City 21 degrees Celsius. Iti Visayas iti Iloilo City 27 degrees Celsius, iti Cebu City ken Tacloban nagpada nga 28 degrees Celsius. Ken iti Mindanao iti Zamboanga City ken Davao City agpada nga 27 degrees Celsius, iti General Santos City 25 degrees Celsius. Simising tinit alas 5:33 ti bigat ket lumnek inton Rabia alas 6:30. Titan weather update para ti Bombo News and Views. Siya ni Bombo Jan Joshua Kabatik, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, your trusted source of news and information. Basta Radio Bombo.